Nepali khuti, Nepali khuti a Nepali ho kimanchah dan chomkhat in sei ute. Amaho hi changat jou ahung hile phailei langa kitol lha jiu. Phailei janga ho bona abong teu chin ba. Christmas jou, Christmas kon. Hiche tokah hi amahon gancha kijoh u ahin. Agancha cho jong eimite avah nau mun jong eimite gam ahin, aphatmona khat chu, aphatmona langpi in sei leu hen. Amaho hin tu sung laitah hi phailei langa bong avah u ahin. Hiche phailei a bong avah ho khu phailei a hi leihit kiti um ahin, hiche leihit ho jouse abong, avong uvin. Abong 50, 60, kho khat a bong 50, 60. Akhotil chan a hi um ahin. Phailei hi achot, achot, achot uva, aneh, aneh u. Hamprong jouse aneh doh u, leihit jouse achot lih u ahin. Chea khu leiset khu ahung thi cheh, ahung thi cheh le akum kum a ol ol a thi ahin. Hutile chun lou kilhou jongle eiho dinga chu chang hi akum akum a hung phamo cheh cheh in. Hia chu akum kum a chang hung phatmo cheh cheh phat le, hal ijat, hal ijat kilhou le. Achu leiset hi jah theilou a umdoh ji ahin. Chu hi hetthem mama ngai ahin, akoi jousen het diuva chu Kukite gam ichenna jouse uva hi. Kho khat a hi Nepali khuti um soh kei hi, aumlouna mun hi um behseh lou hi. Atamjo hi Nepali khuti a hi, ahi dim jing hi. Ahile tua hi, hiche kikal a chu amahon ipi bol kit uvem tile, guhthim cha cheuva thinglhang langa hi gam mei hal hal kit u hi. Achu Nepali gam mei hal ho hi mi ni lang mi thum lang hi mola kachep sai tan. Amaho hi imasang ngel ngel a nahal uva, amei hi neocha khat ana kongdoh jongle, ipi mei nahal ham itile, kahal poi ti jing u hi. Kahal poi, nei cheh in mei khat jong kajao poi ti jing u hi. Ama tailou chu koima dang hilou hi. Chua chu pumton vah kasat lhah a kavei loi, thing vah kasat lhah a kavei loi, tia chu um ahin. Chu hi nabol theilou diu hi, tia mei chu kaphal mitsah jia tia chu um ji ahin. Ahile, hiche vana chu ipi ana bol kit tauvem tile, thinglhang langa hi guhthim cha cheuva mei ahal, hal, hal ho. Achu igamsung hi bona chala jong hi amaho hal ahitan. Chu hi. Tua hi thingmit hung don ahitan, hiche thingmit don ho jouse hi abong uvin. Ajo May, June ti lah le hin hung kaldoh kit diu. Thinglhang a hi hung khosa kit diu, hiche hamprong ho jouse hi abong vahna nei kit diu ahin. Ahile hiche ho jouse hi eiho gam a chu thingga um thei talou hi. Thingga tailou hiche ho jouse bona, thing ho jouse bona. Chu hi akah lih soh kei tai. Hiche thingtoi akah lih ho, hiche ho jouse hi, eihon la thing hola bola neh kihol loi, thing kila chana neh kihol loi, bu lei bara, bu lei, me lei, lhou a neh kihol loi ngan chang ihiuvin. Amahon kum sima hita hi, abol jing uva le, igamsung hi kichai tai. Achu leiset thinglhang langa jong hi, tua hiche hampo jouse hi bong in aneh ding, anchot ding, thinglhang langa jong hi leihit kiti um kit ahin, leikha hihen lang, le, tangter hihen lang, ipi hijongle, hiche ho jouse hi leiset kithona ahin. Chua hi tangter, tua hi chale kiti um ahin, chale jong khatcha um talou hi. Hiche chale umlouna hi amaho abong uvin achot lih a. Achu leiset hi govet jing ahin. Chu ong hile bona tui a lenglha soh kei. Bona barung a hal jouse hi barung lang lhung soh kei ji hi. Hiche hal ipi ti um dem. Achu, I gamsung uva hi Nepali koi laise uva hi i phatchom diu hinam? Eiho dinga hi ipi a phatchom ham tile, Nepali kikoi a le haosapan bong kum khat a dinga ni ham thum ham khat akilah. Ahile, hapta khat le bong noi pao khat khat aga thah peh u le ha, kipah jah jah jing hi. Hoitah sel a i gel a, hoitah sel a i vet a le, mi gam jat dangte gam toh kilou mong mong talou hi, i gamsung hi. Mi gam dang a hoiche a le, neh le don ding gam noi a, gilkel dangchah jong umlou, thingga jat jat um ahin. Gam khu u dei doi jing ahin. Eiho Kukite gam vang hi akichai tai. I gamsung uva hi Nepali koi sot uva le tukal kum 10 jou a pan a vang chu i gamsung hi jah thei le lah thei mong mong um talou ding ahi. Chu chu ami jousen i hetthem diuva kan tahdoh ahin. Koi tabang nopmo sa na um uva jongle direct a nin phone thei u ahi, chujongle nin kou thei u ahi, i kihou thei u ahi. A to Z kasei jou kei thei ahi. Hijeh chun nopmo sahna ding ahipon, gam hi it um behseh jeh a chu hung kisei ahin. Nopmo sahna jong gel hih uvin lang, ijem tia koi tabang nopmo sa na um uva jongle phone in vol uva nin kou thei u ahi. Hiche lai, hiche lai mun a hung in tia jong nin kou thei u ahi. I kihou thei u ahi. Gam hi, i gam u hi mi gam a mi kivahna, mi Nepali ho kineh holna bep a i nei diu ham, jat dangte ho kineh holna bep a i nei diu ham, eihon i phatchompi diu ham ti ho hi seinom jeh le hetnom jeh le mipi hihen lang chule haosa upa koi jongle ahelou hon nina het diuva kahin tahdoh ahin. I gamsung hi akichai tai. Nepal